E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà. Mandi fruts. Vêso viodût ce raze di timp che al è vuê tal bosc di Maman? Jo, a pene che o ai cjalât fûr dal barcon a buinore, o ai vude tante di chê avilizion che mi vignive cuasi di vaî. A voaltris no us capitial mai di vê voie di vaî cuant che e je la ploie di fûr? Ah, o ai capît. Cualchidun al dîs sì, cualchidun al dîs no. Al è normâl. O sin ducj diferents. Al è chest il biel. Ben, jo vuê par vinci la mê avilizion o ai decidût di invidâ culì Daria, Fri e Uli par zuiâ insiemi. E ancje par tirâmi un pôc sù di morâl. Velu ca! A son rivâts! Ce ridi! Mandi, Chiara! Se tu savessis ce tant che o vin zuiât sot de ploie vignint ca di te. O vin saltât fin cumò tes pocis di aghe, sclipignantsi un cun chel altri. Chiara, ce âstu? No sêstu contente? Par dî la veretât, no. Vuê no stoi mighe masse ben. Cuant che o ai cjalât di fûr e o ai viodût che al ploveve, mi è vignude une grande avilizion e no sai nancje parcè. Par chest us ai clamâts, par podê zuiâ insiemi e magari tirâmi un pôc sù di morâl. Sigûr, mia, tu âs fat benon a clamânus. Di ce ti plasaressial zuiâ? No sai. Jo o vevi preparadis chestis dôs balutis coloradis di gome plume, che si puedin doprâ ancje dentri di cjase, par vie che a son lizeris. Idee. Cjalait i colôrs di chestis balutis. Une e je blu e une e je zale. Il blu al è il colôr de avilizion, il zâl al è il colôr de gjonde. Ognidune des nestris emozions primariis a son associadis a un colôr e, par coincidence, tu tu âs dit di provâ la avilizion e nô o sin rivâts ca plens di gjonde. O podìn inventâ un zûc des emozions contrariis. Ognidun a turni al à di pescjâ dentri dal sacut. Se al pescje la balute blu, al à di contâ alc che i à fat vignî avilizion, o un ricuart o un pinsîr che i à fat provâ cheste emozion. E se al pescje la balute zale, al à di dî une robe che i fâs provâ gjonde, opûr contâ un episodi legri e fiestôs de sô vite. Biel, Daria, o ai capît. Scomencìn dal moment. Fuarce, Fri, scomence tu. Zale! Fuarce, Fri, continus alc leât ae gjonde. Un sfuei plen di cocjaratis e di mussats di mangjâ. Biel, Fri! Graciis, Fri. Al à di jessi propit biel saltâ come che tu fasis tu, di une cocjarate a di chê altre. Oh. Cumò ti tocje a ti, Daria. A mi? Ah. Cumò o rivi. Blu! Un ricuart beât ae avilizion. Fasimi pensâ. Ah, sì. Cumò mi ven iniment di in chê volte che o jeri piçinine al mâr e o vevi cognossude une frutine come me. E jere todescje, e ancje se no fevelavin la stesse lenghe, nô o rivavin a capîsi distès. O vin zuiât dut il dopo di misdì dentri te aghe e po le àn clamade e la dì dopo no je plui tornade. No le ai mai plui viodude in vite mê. Ce displasê. Oh, ce storie dolorose, Daria. Mi imagjini il to displasê. Cemût si clamave la frutine? Katie, mi visi inmò il so non. E cui sa ce che e fâs cumò. Ah, ma vonde cu la avilizion, cumò ti tocje a ti, Ulli. Oh. Ven. Oh, ancjemò la avilizion. Blu. Fuarce, Ulli, continus un to pinsîr opûr un ricuart. E je vere, amì. Il destin des moscjis al è chel di jessi parâts vie dai oms e dai nemâi. Ma forsit par vie che o sês un pôc insistentis, eh. Ma ben, tu viodis che ca nô ti volìn un grum di ben e o soi sigure che tal bosc di Maman nissun ti pararà mai vie. Ah, cumò ti tocje a ti, Chiara? Ca che o soi. Zale? Zale. Mi plasarès contâus un ricuart di cuant che o jeri piçinine. Mi impensi che o soi colade dal jet dai miei gjenitôrs zuiant cun mê sûr e mi soi fate un biel tai intal barbuç. Oh, ma Chiara, chest nol è un ricuart legri. Puarine. Cui sa trope pôre che tu varâs vude, eh? No, scoltait! Cumò al ven il biel. E je vere, o vevi cetante pôre e mi soi fate ancje une vore di mâl. E o ai ancje vaiût pe avilizion e pal dolôr. Ma mi ricuardi che gno pari mi à puartade subit al pront socors e che i miedis a son stâts une vore gjentîi cun me e che mi àn curade cence fâmi mâl. E daspò di dute cheste disaventure, cun trê ponts sul barbuç e un biel cerot, gno pari mi à puartade a mangjâ un gjelât cetant bon. Mi impensi ancjemò i guscj che o ai sielzût. Freule e limon. Ce biel ricuart, Chiara. Pense, une esperience che e podeve jessi ricuardade tant che dolorose, ae fin si è trasformade intun biel ricuart peât ae emozion de gjonde. E je vere. Se o salti o cjanti, cui sa ce che al è, sarà la ligrie che mi fâs sintî un re. Se o provi ligrie, se o provi lancûr, sperance o soi avilît, sigûr che o vai, sigûr che no rît. Par fâmi passâ di bot l'amarece, mi baste un abraç opûr une cjarece. Cuntune ridade al pâr sei un sium e torne la gjonde, al passe il marum. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Cuâl isal, fra chescj cuatri, il colôr che al rapresente la emozion de gjonde? O vês 5 seconts a disposizion. Pronts? Vie! Il colôr che al rapresente la emozion de gjonde al è il zâl. Veviso induvinât? Brâfs! E cumò, si visaiso ancje cuâl che al è il colôr che al rapresente la emozion de avilizion? O vês simpri 5 seconts. Vie! Il colôr che al rapresente la emozion de avilizion al è il blu. Veviso induvinât? Brâfs! Vuê e je la zornade mondiâl de gjonde. Di lunis? Ma sêso mats? La felicitât e sta intes robis piçulis. Par esempli, la svee che no sune lunis a buinore. Che si sfuarci di no pensâ a robis avilentis, al consee il miedi a di un pazient une vore malinconic. Par esempli, che e provi a cjantâ cuant che e lavore. Chest al è impussibil, al rispuint il pazient ancjemò plui avilît. E parcè? I domande il miedi. Parcè che o fâs il clarinetist. Mame, puedio mangjâ une banane prime di lâ a durmî? No, Dree, e podarès jessi masse pesante. Ah, benon, alore podaressistu tignîme intant che le mangji? Bundì a ducj! Golaine Free&Ulli. Futura Edizioni. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Bundì a ducj! Free al fâs la gulizion salade. I like eggs and bacon. A Ulli i plâs il lat cui biscots. Jo o ai miôr il dolç. A Free i plâs il dentifrici al savôr di mente. Ulli si lave la muse cul savon. Ce biel jessi nets e profumâts. Spacetin di dincj, sueman. Keep your belly warm. Niciti a vistîti! Free al met la canotiere. Ulli si divertìs a lâ ator in mudantis. Ducj a scuele! Ducj a scuele! Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi Vigji. Sâstu, vuê o sin stâts a zuiâ a cjase di Chiara, che e jere avilide par vie dal brut timp. O vin inventât un zûc su lis emozions de gjonde e de avilizion. E o vin imparât che lis emozions a son une vore impuartantis e che tantis voltis une emozion e pues trasformâsi intune altre, come che al è sucedût vuê a Chiara. Si sin divertîts come mats, tant che l'aviliment di Chiara al è dal dut sparît e al à lassât puest ae gjonde. Maman! Mandi fruts! Ben cjatâts! Sêso pronts a vivi une gnove aventure intal bosc di Maman? Vuê, cjalant ce che al è sucedût ai nestris amîs Daria, Chiara, Fri e Uli dilunc de setemane, o scuvierzarìn insiemi dôs emozions impuartantis che a fasin part di ducj nô. Dôs emozions che o soi sigûr che ancje voaltris lis vês provadis plui di une volte inte vuestre vite. Viodìn se o savarês ricognossilis. Ve ca ce che i è capitât a Daria lunis dopomisdì. Ce profum cheste marmelade di piruç! Al bastave fâ cun calme, Daria. Ce disistu di fâ insiemi une biele crostade? Daria? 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 Vêso scomençât a capî cualis che a son lis emozions che o scuvierzarìn vuê? Sì? No? Ben, anìn prime a viodi ce che ur è capitât martars a Fri e a Uli, chei doi matarans. Uli, Free, ce isal sucedût? Ah, mi! Calme! Fevelait a planc e un par volte, par plasê. Ma sù po, Free, sù po, Uli, dute cheste confusion, dute cheste tristerie, parfin botis, par vie di cui che al à di tirâ par prin il balon. E il risultât al è che no vês nancje vût il timp di zuiâ. No saressial stât miôr fâ une biele conte e fâi decidi al câs cui che al varès vût di tirâ par prin? Duncje, fruts, vêso viodût ce che ur è capitât a chei doi birbants? Par voaltris, cuale jerie la emozion che a àn provade Free e Uli? Cun cuale emozion Chiara e Daria sono rivadis a fâur fâ la pâs a Free e a Uli? Intant che o pensais, viodìn ce che i è capitât a Chiara miercus a buinore. O visìn i viazadôrs che il tren des 12 diret a Vignesie al viaze cuntun ritart di 5 minûts. O visìn i viazadôrs che il tren des 12 diret a Vignesie al viaze cuntun ritart di 10 minûts. O visìn i viazadôrs che il tren des 12 diret a Vignesie al viaze cuntun ritart di 15 minûts. O visìn i viazadôrs che il tren des 12 diret a Vignesie al viaze cuntun ritart di 20 minûts. Mandi, Chiara! Oh, ce biel vioditi culì! Indulà vâstu? O vevi di partî un'ore indaûr! E o soi ancjemò ca che o spieti! Nol è mighe pussibil! Al è simpri in ritart, ogni volte che o ai di lâ a Vignesie! Sù po, Chiara, no sta inrabiâti. Respire cun calme e pense a chest. Se il tren nol fos stât in ritart, jo no ti varès cjatade culì. E no varessin mai scuviert che o vevin di lâ inte stesse direzion. No sêstu contente di fâ il viaç insiemi cun me? E je vere, Daria. Graciis, amie. Tu âs propit reson. O soi sigûr che cumò, fruts, o vês capît ben cualis che a son dôs des emozions che, dilunc de setemane, a àn provadis i nestris cuatri amîs. Ise vere? A jerin la rabie e la calme. Ancje voaltris lis cognossês, no mo? La rabie e je une emozion potente, che no je mai ni juste ni sbaliade. E esist, e bisugne cognossile, capîle e imparâ a esprimile e a gjestîle inte maniere miôr. La sô grande fuarce e pues jessi trasformade in energjie vitâl. La calme e je une emozion positive, che nus dîs che o stin ben li che o sin e come che o stin, che nus jude ancje a gjestî la rabie e a sfantâle. E cumò, cjantìn cun Chiara e Daria. Filastrocje dal rabiât, in Invier e in Istât, in Autun e in Primevere, di matine fin ae sere. Agitât e tant gnervôs, lui al sighe a plene vôs, ros in muse e umôr neri, al è propit seri seri. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cualis che a son lis imagjins che a rapresentin une o plui personis rabiadis. O vês 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis imagjins che a rapresentavin une o plui personis rabiadis a jerin chestis. Veviso induvinât? Brâfs! E cumò? Viodìn se o savês cualis che a son lis imagjins che a rapresentin personis calmis. O vês altris 5 seconts a disposizion. Pronts? Vie! Lis imagjins che a rapresentavin personis calmis a jerin chestis. Veviso induvinât? Brâfs! Al è dimostrât in maniere sientifiche che un cuarp che si poie suntune belance si inrabie simpri. Savêso cuâl che al è il colm par un om cocion? Vê un diaul par cjaveli! Al è tant calm che cuant che e je ore di lâ a durmî, a son lis pioris che lu contin lui. Nêf. Peraulis di Laura Nicoloso, pituradis di Elisabetta Ursella. Edizions El Tomât. Nêf. Al floche. Dut al è taponât di une coltre blancje. Lis cjasis, lis cisis, la stradele di cjase, il troi dal bosc. Il moscardin al duar te buse de glove grande dal rôl dai pravîts. La çore nere e svole lizere a tont a tont sore i cucs. Il gneur nol cjate lis verzutis di roseâ. La nêf fofine e je frede. I deduts di frutin a son ros. Ce fasino i amîs di Ut? Golaine Gjatut, di Debora Crapiz e Doriana Alessio. Corvino Edizioni. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Ce fasino i amîs di Ut? A svolin. Picot. Mariutine. Scriç. A saltin. Crot. Zave. Zupet. A corin. Lisierte. Jeur. Surîs. A strissin. Vier di tiere. Carbon. Vuarbite. Cai. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Al è il to complean, tancj auguris par furlan, cu la int e la alegrie, cu la fieste e simpatie, al è il to complean. volevo farti sentire questa canzone. Ciao, buon ascolto. Il çussaghjuar di dì e je sino cussì, di gnot al svole ator, al cjale ce che al cor, cui voi grandons grandons, al va a cirî carbons, pantianis cun i nûs, stai fen che al rive il çus. Ciao. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi, Vigji. Sâstu, vuê, insiemi cui fruts, o vin podût fâ un biel viaç intal mont des emozions. E o vin podût capî che ducj nô o provìn rabie inte nestre vite par resons diferentis par ognidun di nô. Resons che a podin jessi grandis o piçininis. Ma la rabie e à di jessi esprimude, ma ancje cognossude, capide e gjestide. Invezit la calme e je une nestre aleade preziose. E je une emozion che nus fâs sintî ben e che nus jude a calmâ il gnervôs. Ah, a proposit, vuê che o soi calme, no sta crodi di fâmi rabiâ ancjemò cui tiei dispiets, eh? Se no, ti mandi in vacance a cjase di Chiara. Maman! Ce biel, amîs! Chest par me al è un dai plui biei periodis dal an. Lis fiestis di Nadâl mi dismovin tante gjonde, voie di zuiâ, di saltâ e di stâ insiemi a dutis lis personis che ur vuei ben. Oh, no sta dîmal, Chiara. Se o pensi che ca di 4 dîs e je la fieste di Nadâl. E je vere. Mi vegnin i sgrisui. No stoi propit inte scusse par no fevelâ de fieste dal ultin dal an. Cuant che o pensi ae fieste dal ultin dì dal an, mi ven in ment che e je chê li la ocasion juste par esprimi ducj i desideris e i proponiments pal an che al à di vignî. Spiete. Scoltait cheste idee. Ce disêso se in chê sere o fasessin une biele cene ducj insiemi? Juste! Il cenon dal ultin dal an al è une tradizion ancje des nestris bandis, biele! Sì, spiete, ma no ai finît. E o scrivìn suntun bilietut i nestris desideris e i nestris proponiments pal an gnûf. Biel! O podaressin ancje fâ un... Spiete, no ai inmò finît. E o metìn i bilietuts dentri di un bussulot di veri cun scrit parsore. Desideris, no, bussulot dai desideris. Sì, va ben, al pues stâi. E po dopo, ae fin dal 2020, o viergìn il bussulot di veri, o learìn i nestris fueuts e o viodarìn se o varìn realizât o mancul i nestris desideris e proponiments pal an gnûf. Oh, bielonone cheste idee! No viôt la ore di scomençâ. Un desideri che o ai tal cûr al è chel di podê imparâ, prime o dopo, il spagnûl. O cognòs il furlan e il talian. A scuele o ai imparât avonde ben il francês, o ai studiât un pôc di inglês e di todesc. Mi mancjarès di studiâ il spagnûl. Stant che il prossim an o tornarai in Argjentine, a Avellaneda de Santa Fe, a cjatâ i frutins e lis lôr fameis che o ai cognossût chest an, mi plasarès tant savê comunicâ cun lôr te lôr lenghe mari. Al sarès biel, o no? Ah, un altri sium che o ai di tant al è chel di podê fâ un biel viaç a Parîs cu la mê amie Chiara. Magari ancje lâ insom de Tor Eiffel. Il francês lu cognossìn biel za benon e no varessin nissun probleme a fâsi capî. Daria chest an mi à contât di vê fat un viaç unic in Argjentine. E di vê cognossude int di cûr, di vê viodût puescj straordenaris e di vê mangjadis robis buinis, come par esempli lis empanadas, l'asado, il lomito, ce aghe gole e ce voie che o varès di podê cognossi ancje jo l'Argjentine, a 12.000 chilometris di ca. Ah, un altri desideri al sarès chel di podê viagjâ cun Daria fin a Parîs, fevelant ancje par francês. Il sium di Free al sarès chel di podê imparâ a nadâ dret e di corse, adiriture tal ocean, par podê rivâ in Argjentine ancje lui e cognossi i crots argjentins. Il desideri di Ulli al sarès chel di imparâ a svolâ di corse e cun alis potentis tant che un avion, par rivâ fin in Argjentine cun Daria, Chiara e Free. O speri tant che il 2020 al sedi un an une vore fortunât par ducj nô e par dut il mont. Ancje jo lu speri tant, Daria. Par fâ in maniere che al sedi un bon an, a esistin diviers rituâi propiziatoris e di bon auspici, sâstu? Sì, o sai. Jo o varès za une idee. Ancje jo. Daûr des usancis, netâ la blancjarie il prin dì dal an al riscje di netâ vie la fortune. Duncje, bisugne tignî i vistîts sporcs almancul fin ai 2 di Zenâr. Cjo mo? Cheste propite no le savevi. Oi, Daria, dulà vâstu? Di nissune bande. Parcè? Cemût parcè? Tu ziris cu la valîs par cjase. Se o volês che il 2020 al sedi un an plen di viaç, o vês di tignî sot man un trolley. In Colombie la tradizion e dîs che si à di puartâsi ator par cjase o pal curtîl une valîs par sigurâsi un an plen di aventuris bielis. Cheste no le savevi. Ma ce fasistu, Free? Ma no intindevi purcits vêrs, cuant che ti ai dit che al puarte ben vêju l'ultin dal an. O intindevi purcits piçui e fints di meti su la taule tant che puarte fortune. Uli! Ma ce fasistu cun chei biliets di bancje in man? Se pal an gnûf tu varessis gust di vê un stipendi plui alt o di vinci ae lotarie, ti conven tignî in man un biliet di bancje e strenzilu fin al bati de miezegnot. Cui che al à bêçs il prin dal an, al à bêçs dut l'an. Ce tancj rîts propiziatoris che a esistin. Ma jo o cognossevi dome chel di meti intor blancjerie rosse. Invezit a 'nd è tancj in Italie e ator pal mont. Come chel di bussâsi sot dal visc. Poesie di Nadâl, zornade tant speciâl, che puarti a ducj amôr, che pan di bon umôr, che a sedi po Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Viodìn se o savês ricognossi fra chestis imagjins chês che a rapresentin lis azions che no jentrin nuie cu lis robis che a vuelin fâ Chiara, Daria, Free e Ulli inte lôr fieste dal ultin dal an. Lâ a fâ un bagn in pissine ducj insiemi a miezegnot. Meti su la taule lis statuinis di len a forme di purcituts, par che a sedin di bon auspici pal an gnûf. Organizâ un biel ghiringhel suntun prât. Bussâsi sot dal visc par fâsi i auguris. Scrivi, ognidun suntun sfueut, un desideri e un proponiment pal an gnûf e metilu intun bussulot di veri, par verificâ ae fin dal an che al à di vignî ce che si è rivâts a realizâ. Palâ insiemi. Scambiâsi i regâi sot al arbul. Lis imagjins che a rapresentavin lis azions che no jentrin nuie cu lis robis che a vuelin fâ Chiara, Daria, Free e Ulli inte lôr fieste dal ultin dal an a jerin chestis. Vêso induvinât? Brâfs! Un amì i dîs a di chel altri: «Ce fasistu pes fiestis?» E chel altri: «Jo? O spieti che a sedin finidis.» Par no ingrassâ pes fiestis, o soi ingrassade prin. Cjape mo! Nancje il timp di gjavâ lis semencis de angurie, che o ai za di tacâ a gjavâ i candîts dal paneton. Al è rivât San Nicolò cul so biel mussut cumò. Lui ti piche il so cjalcin sot la nape dal cjamin. Lui ti puarte caramele, des plui buinis, des plui bielis. Cui regâi e i soi pacots, al contente ducj i fruts. Vuede spale, tancj regâi, no si strache propit mai. Lui nus puarte la ligrie, cence mai tante fadie. Lui nus puarte la ligrie, cence mai tante fadie. Mandi, Vigji. Sâstu, vuê jo e Chiara o vin scrit suntun sfueut i nestris desideris e i nestris proponiments pal prossim an. Jo ti confessi che o varès tant gust di imparâ il spagnûl. Sì, parcè che il furlan e il talian ju cognòs biel za. Il francês lu ai studiât avonde ben a scuele e un tic ancje l'inglês e il todesc. E mi mancjarès propit il spagnûl par podê intindimi cui miei amîs argjentins, cuant che o tornarai a cjatâju. Ah, e o speri tant di podê fâ un biel viaç a Parîs insiemi cun Chiara. E tu? Ce speristu pal an gnûf? Âstu esprimût un to desideri? Ce? Di podê vignî in Argjentine cun me? Oh, Vigji. Lu speri tant ancje jo. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.